Hello SLR members, and once again welcome back to our new video. Bishi din hoise moikhan video upload nakura na, so moikhan video te consistency bi nathaka hoise. So hoi, aji la aru aji la, ki ko, aji la program tu moikhan yate moikhan la ekta church member la wedding ase, to tahan la wedding escort kuri bole ase aji. So hoi, to video moi iman kotha bi kobo nai, kile koile awaz bikha ase na. To hoi, video te consistency nathaka karne moikhan la subscriber bi nautha nautha hoise, ekta jaga te thaki na hoi jaise na. So etia para moikhan la video bi consistent hoi jabo. Just enjoy the video and yeah, see you in the video. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day, I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar for a lifetime. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts beat. It's like I can hardly breathe when you Tai ke morom hobo, tai ke sathi kuri dibo, dukh bemar homai te bi, bhal khushi din te bi, tai ke morom kuri sai lobo na, dusra manu logot para tai ke alag loi kina, apuni duijon jinda thakia tok, Ready? Baba, Bacha, Pavitra Atma laga naam para di ase. And fell in love. Now I can't get you out of my mind. Your tears, your touch, your lips, your love, your laugh, your songs, your stories. Your heart, your arms, your lips, your laugh, your love, your songs, your stories. Our tears, our prayers, our laugh, our love, our smiles, our songs, our stories. They're ours. Queue laga piche moikhan yate pra olai jabole ase. So, hoi. Video enjoy kuri thakibi de. So, aji la moikhan la line up ase etu. So finally, moikhan yate mota la ghor punchi ahishe, taikhan la ghor nahoi, but etu taikhan la church te na, church compound te ase moikhan, church compound te moikhan etya kiba program thakibole ase olop yate mota la ghor te. So after, right after that, we'll head toward his house. Tate jai jabo, tate bi program thakibo pare. I'm not sure, but etya yate church te olop program thaki ase taikhan la. So we are here. So, hoi. Video enjoy kuri thakibole pare, but etya bi video tu bachi na ase, so don't skip it. Watch till the end. Every day with you is magic. Bangdi, kiman plate khabole ase aji? Ekta adha. Kile duita? Khali adha kile charise? Khai kena ase na. Hoi to. Moi to gahori mangso khabole ahise de. Hoi, eneka ase. Ene ala time pass. Acha. Iman bishi khabo pare tai sabi. Etu maiki khan to khai de. Oh, so etya moikhan train station yate Sokobin na. Yate punchi na ase sob manu. Moikhan yate etu tate shadi la program tu khotom hoise, khotom hoina etya ghor olai jaise moikhan na. Yate olop kunba shadi khan piche te buhi jaise, to taikhan ke rukhi ase. To taikhan ke rukhi na moikhan bi etya nijor nijor la ghor.